Gh'è la fiera dei musi a Cavalcaselle fra un po'. Come? E no so mia dove ndar. Vegni da mi. Ma parché? Ghe sèto anca ti lì sul monte a far sagra? Eh sì, no? Ma dove sio mesi de posto? Ah, dove sio mesi? Me ga dito mia. Dai, dime dove si mesi, dai che vegno. Vamo. Dai, muso, vegni che te spiego. Dime tuto. Sete in mezo da la cesa, a sinistra. Sete in mezo dal campo, a destra. Comunque sente sa fena là. Fasì tanta roba da magnar. Fè le tripe, fè el brodo, fè i fasoi, fè na gradelada. Ah, ne fè de la roba. Sì, sì, anca che bea, vin, arbolin. Goti. Speta un atimo, che me segno. Sì, sì. Segna. Segna. Alora, te dixi? Tripe. Fasoi, bodeghin, rece de porsel, no? No rece, muso! Fasoi, tripe, roba ai feri, ingroste, stracoto del muso. Stracoto del muso? Eh, sì, ah, l'è tanto bon. Te mete to padela. Ti te si proprio un aseno. Pronto? Chi che che rompe i coioni ale 3 de note? Oh, varda che la gente che dorme ale 3 de note. Se mia tuti chi a gratarse i coioni? Pronto? Elo lì, che l'aseno del me amico. Sì, che fè la festa sul monte. Dai. Chi che? Shh. Alora, che caso vuto? Son chi? Chi che? Ah, par la festa. Chi che? Chi che? Quando ela? Taseto. El 21 novembre. Me racomando, digolo a tuti quei musi, i to amici.